Imam Bukharire taan gorer. Sahih Bukharire taan gorer, golot dórer, iskara bodila gorer. Kurane hodún manúic neille de, Kuran Corif loi añára soli diya, añára hádis no mani hodún party hodún neille. Tobe añí de bekkún munafik, ini kafer, musolman no. Awwalan báiyain, tuáñra ze honó uggwá maincé añí Kuran iyan hoó, añí Kuran loi amol gorí de, hádis no mani hoó, ítara tuáñra kafer buli hoi félaibo. Itlaqan. Tui nomaz no óibo bái, tui nomaz no foris né? Nomaz no foris? Ruza no dóris, hój no goris, ekkore kafer gol gori soli zagói ekkore. Jahannamot gol gori dufiyare gol goris ekkore. Ar de na gela golti. Duniyat burai bekkún gori gol goris na. Hodún maincé bóle gana fúne. Gana fúne de hondilla fúne, gana in hanor mazé to fúnte mon no, dudun dadun, dudun dadun. Ezzone hoó de, "Óde ite guná gorer, gorer, endilla fosa gana gela fúne, to cúndor ze gana fúnto dicá gorí ar ekkore de, guná gomsai gorí ekkore jahannam golte." Fosa guná gorí ekkore jahannam golte. Ói tuáñra Kuran Corif ore amol no goró, Kurani bóle hoiyére. Rosul ore no mano tuáñra, Kurani bóle hoiyére, tuáñra musolman ókkol ekkore gom kafer ói zagói na, nomaz no foijjó na. Nomaz no foijjó, ruza, yani, no dóijjo, hój no foijjó, duk no foijjó. Ekkore gom kafer ói zagói na, tuáñra hone ki kessú no hoibó. Amma nus nus addine kela goró de, tuáñra hone gail din ni, tuáñra hone bola zodi musolman bola ni. Jonnotor mazé zaile tuáñra zaibar gaga, jahannamot zaile tuáñra gaga zaibar, tuáñra hone añára bola zodi dóri ham musolman bola indo no. Lekin munafikin ítara nize baze, zettún dinottú neeli giyé, ar zonore fúañti loi zaibolla sar. Nize baze zettún ki golotor mazé foijjé, ar zonore tane. Te noile añáre ezzone hoó de, hoó de Imam Bukhari, hoó de iba, hoó de Rusiyar, hoó de Raciyar, hoó de tabbe. Añí ítara hoó de, Raciya boinne de ho bosór. Tui hotá hoiyó no zanos, fonná no foros, fonná foijjó no kuwalor. Raciya boinne de ho bosór, 300 bosór óiye de, noile 400 bosór óiye de. Imam Bukhari aiccé de 200 hijrir mazé. 160 hijrir baade foida óiye, 160 hijrir baade foida óiye. 260 ne hodún, 450 ne hodún moijjé. Yad no fore na, 250, 60 hijrir moijjé. Toi Imam Bukhari zomana mazé Raciyar dec hoçé, Rusiyar nam uddá nai, tui añárálla kélor de niki, mockari goittó zano de, añára awam bóta aijjó de niki, kessú no zano de niki. Raciyar tabbe. Tui ene kafer tabbe boinnos, Kadiyani ókkol tabbe boinnos, añára Imam Bukhari tabbe boinnos de niki. Subhanallah. Yani galottú ziyan haiyan. Ar to hoda ar zone hoda, hoda ar hoda hádis no mani hoda Kuran Corif loi amol gorí de. Ta hoda ene halas to nomaz no foijjó na re. Kiyólla nomaz kiyólla no foijjó, nomaz foro. To nomaz foro hoile Allah ere nomaz foitto hoi diye de, lekin nomaz mane kengori nomaz fora bole ende no ho. Kengori tiyaibo, kengori tokbir foribo, kengori alhamdu foribo, kengori sura foribo, ruku zaibo, sajda zaibo, kessú no ho. Tóile to nomaz kiyólla fora bole? In bekkún sunnot no hoide Rasulullaye. To hádis no mano de ni, to nomaz no foriba de ni. Hétolla subhanallah Kurani hoó de ítara, hoó de Allah Kuran Corif mazé nomaz hoó de tin ottó hoiyé de. Hoó de añára tin ottó forim de. Te aiccé tuáñra tin ottó forot de, tin ottó kengori foriba hoó de kengori? Wa aqimus salah, Allah hoó de nomaz foitto foriba kengori foitto no hoó. E nore tui nomaz kengori foriba añáre ki hoó de? Tuáñra zin lagói foro in lagói, te halas, enore tui de munafek, tui de genti de, kelot de. To añára zengori foro, añára hontú loi di, nobittú loi di. To añára to nobittú lor, kene no lor, kene engoror, kene engoror. Auzu billahi minan nifaq. To ehón Imam Bukhari bole, Sahih Bukhari bole taanot beci ói giyói. Hétolla Imam Bukhari tarif goron sar. Sahih Bukharir tarif buzón sar. Ummot Islamiyar bútore illa illa hodún ulama, illa illa hodún dhoóñr dhoóñr, yani, bála bála manúic ókkol, illa illa hodún tarikhi manúic asé de, wallahi, ín zodi añára maincóre, añárar fuaindóre, illa zodi ínor, yani, sifat boyan goille, ínor tarif boyan goille, añárar fuaindór hóraf no óibo. Añárar fuainde kudwa, tará, yani, iktida goróde manúic ínore añára muúntu aní di no zani. Hétolla tará telebicone duc wagera ye, ei YouTube wagera íne tarare hái félaiye, ínor modde bon koloinna, nasoinna, faldoinna, gana goinna, sodor bodor, sul háçade thík nai, fen finade thík nai. Ínor hodún muúntu tarare botol banaiye, ín tarare muúntu dhoóñr manúic banaiye, kafer ókkol dahái, añárar fuainde loi zar goi de. Ín golot añárar, añárar ahle ilmor golot. Añárar tarikh kitab ókkol saile, wallahi nuare, nuare. Ei dun Aimma keram, eto boro, yani, kimoti manúic ókkol. Í kafer ókkole faito buli tará, tará decor mazé dhebale dhebale foto foto di táito. Ar bútore Sahih al Bukhari, cúndor Bukhari Corifor kitabor nam uddú no zani. Bukhari Corifor nam ki? Hoó sai. Bukhari Corifor nam Bukhari Corif no, Sahih al Bukhari no. Ín maincór montú nam ói giyé. Kintu Bukhari Corifor nam ki? Sahih al Bukharir nam ki? Foronne maincé no zane. Kitab ot leká asé, cúruttu ottu kitab íbar nam, lekin no zane. Sahih al Bukharir nam ói giyé, lekin íba kitab bole ze nam de nam, yíanor leká táke, yían to hono kiyó no bole. Te Imam Bukharir nam no zane hoto maincé. Añárar kimoti manúic ín, añárattú dam raká foribó. Ín añárattú muúntu diyaré sola foribó. Añára ítarar torika loiyaré soille añára jonnotot foóñsi farim. Te noóile Imam Bukhari rahimahullah, íbar nam ki? Muhammad bin Ismail ibn Ibrahim ibn Bardizbah ibn al-Mughira ibn Bardizbah al-Ju'afi al-Bukhari. Hoçiyar íba? Arobi né? Arobi no. Íba hoçiyar hoiba né? Uzbekistan. Uzbekistan hoçiyar. Ere ekkán Bukhara ekkán cóor asé, gura ekkán cóor, Bukhara. E Bukharattú manúic íba, subhanallah, duniyar mazé beci din Islamor hédmot goríbolla. Arobi yó no, ajomi. Lekin Islamor mazé Arobi edde ajomi no, hono fikir no. Inor dam nai. Tuáñr elom adde, tuáñr din, tuáñr akhlak, tuáñr amolor dam asé. Tuñí honna no saibo Islame. Tuñí ki gorór de yían saibo de, tuáñr kimot yían saibo de. Ar zará Arobi buli hoó, Arobi ki gorór de, Arobi ókkole tará ki gorór de, Islamor aró zon, aksar Arob ókkole aró Islamor aró nuksan gorór de. Mane, te aró musolman ki gorór de, Islamor nuksan aró gorór de. Imam Bukhari tará to aró manúic ói no fare. To Imam Bukhari héçe óiye de. Imam Bukhari yetim accíl, baf mori giyé cómot. Imam Bukhari hon maincór fua hoiba né? Wallahi kimoti hotá yián. Imam Bukhari bafe hoó de moribar agottú, hoó de añí añár foicár mazé, añár hamanir mazé uggúa háram foicá nái de, endilla cúba, háramor cúba wala mal nái de yián añí hoi fari. Subhanallah. Allaye endilla maincóttu, e gasottú e gula ibá fuçai di. Tolla hoó de hondilla hoiba né bái? Hálal rizik, hálal foicá, hálal hamani, cúba sára hamani. Tuñí zodi hamai faro de óile tuáñr fuain bútore ín asól foida óibo. Fuain zodi tuáñttú bála banaitó mone hoó, háfez banaitó mone hoó, alem banaitó mone hoó, endilla dindari manúic banaitó mone hoó, tuñí rizikore sóiyi goró, hamanire sóiyi goró, foicáre sóiyi goró. Cúba wala mal uddú no gele tuáñr bútore. E hálal rizike endilla fuain foida gorí dibo diya. Añára hoói de hondilla, fua kiyólla háraf óiye, fua kiyólla maa bafor naformani gore, fua kiyólla biyaddobi óiye, fua kiyólla nomaz no fore. Aksar maincé hoó de hondilla, kini gorí tui rizik hamot de kiyá kiyá hát disa. Zali mal besor, dúka dor, maincóre karabar ham goror, sobba goror ham goror, bolator ham goror, ín goror, dolar ham goror, addain addain ham gorí maincé hál gorí zogói, dúka di di zogói, ki bola bola bola. Te amar to tor fuain sóiyi óibo tui, sódin tor gas sóiyi nái, gula kengóri sóiyi óibo? Wallahi, rizikor uddú. Aksar ulama ókkol duniyar mazé aiccé, ítara tarik sailé, ín beci sóiyi hálal gorí soille de maincór fuain. Allahu Akbar. Háram gorí soille de maincór fuain háramot zagói.